Seo an latha mu dheireadh a th' againn anns a' bhun-sgoil. Chì mi sibh san àrd-sgoil. Mar sin leibh. Bye. Tha mi air mo mhuin airson an toiseach aig a' chiad àrd-sgoil. Tha, agus mise. Am faca tu Primrose? Chan fhaca, chan eil i a' cur text thugam no dad sam bith. Dè tha ceàrr oirre? Chan eil fhios agam. Tiugainn, mus bi sinn gach latha. Dè tha ceàrr oirrese? Chan eil fhios agamsa. Madainn mhath. Madainn mhath. Madainn mhath, Primrose. Cò tha buidhe oirre? Chan eil fhios agam. Dìreach fàg i. Dè tha iadsan a' bruidhinn mu dheidhinn? Dè an clas a th' agad an-diugh? Maths, yuck. Chan eil e gu diofar, tha thusa an canaid agam a-nis. Yeah. Tha an clas cho dòrainneach, tha mi cho sgìth. Sa, swap. Isha! Isha! An-dràsta! Carson a tha Isha feumach a ghluasad? Chan eil mi ag iarraidh saoradh taobh thusa. Hi. Stad e a-nis. Stop! Detention! Tha e okay, tha thusa an caraid agamsa. Nigheanan, feumaidh falbh. Carson a rinn i sin orm? Thuirt ise gun robh maise ris ach an coimhead mar chleasaiche. Cha robh mi ag ràdh sin, sin breug. Thuirt Clementine gun robh. Ach bha sinn càirdean nas fheàrr, dè thachair? Cha robh sin snog idir. Chan eil mi airson bruidhinn riut, thalla. Carson a tha thu a' bhith cho grod? Thalla. Cia bhith, bha an triùir de sinne càirdean ro bha thusa an seo. Chan e idir, agus carson a tha sibh a' cur buidhe oirbh? Tha e neònach. Rinn sinn e airson an seanair aig Daisy. Bhàsaich i. 'S e an dath buidhe an dath as fheàrr leatha. Dìreach èisteachd. Stad a bhith gan leantainn! Cho math a tha sinn càirdean a-rithist. Tha. Seall, gluais suas. Thig agus suidh leis sinn. Chuala mi mu dheidhinn an aodach buidhe. Nach eil an seanair agad ag ràdh tha buidhe a' ciallachadh toilteas agus càirdeas? Thuirt. Agus a' ghrian. Ann an Alba! Yeah. Well, tha seo airson thusa. Tapadh leat. Tìoraidh. Tìoraidh. Aon, dhà, trì, buidhe!